Khawundisize Simakade njoyisakala, khawundisize Somandla njoyisakala, khawundisize. Kamapelo langozondo kubono qunto mafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa Wednesday 17 November 2021. Wednesday ke lulo olosuku esingathaki ngalo, abantu bacimba kuyathakwa, kuthakwa ngeWednesday. Sincokola ngamagqabi amaxolo, sincokola ngeengcambu, siphatha amathambo, siphatha amafutha, siphatha amakhandlela, siphatha amanzi, siyancokola ukuba le nto yenza le nale naleya. Wena mntu ke olandelayo iyeza, xa kuthiwa le nto yenza into ethile, ithi zidibanisele nenye efana nayo ezidibanayo ukwenzela uba wenze loo nto kuthiwa iyayenza. Sithaki ke, masigxinise loo nto. Namhlanje sincokola ngamabele edyongosi okanye amabele edyongosi. Sincokola ngaloo nto ke namhlanje. Imamele ke mntana omhle, kuba iyinto eyenzayo into yayo xa ukwazi ukuyenza. Phambi koba singene ke emabeleni, sithi wena mntu obubhalisele iklasi ye-essential oils, siyavala ke ngomsomnye, when is the 20th, siyavala sicommunicate nabo bathe babhalisela ukungena kwikhosi, because we start nge-first week kaDisemba, izoba yiloo 4 to 5 days, ibe yaphela ke, siphinde soyilandela ngoMatshi, izohamba njalo ke. Wena mntu ubunomdla kwezaa zinto kuthiwa ngumlulamisa ikhombo, wena mntu unengxaki ezengqondweni okanye you know someone onezi problems eziza apha engqondweni, ugogo uMakhosi Ahlangene unayo ilisti yabantu asebebhalisile abathi banomdla balichaza ibali labo. Uzawuthatha ke abo athe wabathatha, then we'll come and communicate ke ngoMonday waloo veki xa sekuvaliwe, kuthiwa naba bantu abayileyo kugogo uMakhosi Ahlangene uyothatha umlulamisi ikhombo wamahala phayana ke kuyo le nto besikhe sayikhwaza. Number last ke, wena mntu ofuna ikhombo, ziyafumaneka kwezi ndawo besizichazile njengasemfuleni nakuye ugogo uMakhosi Ahlangene eJoburg. Masingeneni ke emabeleni, sive uba lithini ibali lamabele. The botanical name ke amabele edyongosi bathi yiEulophia cucullata. Eulophia cucullata inamagama aliqedlana ke, mhlawumbi uzawuthi xa uyokhangela i-Eulophia cucullata bakubhayizise, bafuna uba mhlawumbi uthi Limodorum cucullata. Ngamabele edyongosi. Mhlawumbi ukuba awukwazi ukuyijonga, khawukujonge le nto kuthiwa yi-fox glove. I-fox glove, abanye ke abakhe babone ezi seeds ezithengiswa phaa eshop, sayibona yinto eneflawa entle eninzi, iphantsi uba njeyana ifoto yawo xa uwajongile amabele edyongosi, ukuze wazi bufikile. Ii-leaves zakhona kufuneka zifane nezeplantain, izawuba ligqabi eline ezi veins, ivein iyahamba isuka ezantsi yophuma, akho apho zicrossana khona, just like your plantain. Xa uyoyomba ke, uthi nje xa uthi uyayitsala ngamandla, amagqabi agqozuke, kushiyeke ingcambu ngaphantsi. Iingcambu zakhona zizawuba nento engathi ngamabele, then inabe ke ngoku le nto ibe ngathi ngumayime. Wena mntu uyaziyo iclivia, iyinto enjalo ke le nto engamabele edyongosi. Iyafumaneka ke kwezi ndawo afumaneka kuzo, inamagama amaninzi. Besithethile nge-fox glove orchid, iyi-fox glove if you look at it, but is an orchid. Zininzi ke ezi orchid, yenye yazo inamagama njengoba besenditshilo. Kukhona igama elibakhonfizayo abantu abaninzi, eli lithi undwendweni, because iphinde ibe ligama lakhe umabele edyongosi undwendweni, but the most common ndwendweni lesithi ngugotyibe okanye intombi zibelethene, but nalena ungaxabani nomntu xa embiza uba ngundwendweni, abanye bazawuthi uhlamvu lwabafazi. Ngamabele edyongosi ke la sithetha ngawo. Yenza izinto ezininzi ke le nto, isebenza in Africa, isebenza kwi-Arabic countries ijikele le nto, ibone beyisebenzisa nakwiindawo enjengoma-India. I read ukuthi nasomewhere eChina ayafumaneka, bawasebenzise kuloo nto bawasebenzisela yona. Apha ke namhlanje asohlulanga ukuthi umedical ngowuphi, umayezeni ngowuphi, sizidibanisile. Number 1, sithi le nto bathi xa unomntu ongaske abe sisihlobo sakho okanye uqonda uba ndiyafuna ukuzisondeza kubani for whatever reason, it could be a male, it could be a female ofuna uzisondeza kuyo, iyasebenza ke kuloo mayeza. But if sithetha ngezinto zentlahla, njengoba amabele edyongosi in the main enza izinto zokuthandeka, afuna uba uqala usikhuphisa imnyama, ukhupha amathunzi la amnyama awazi ukusebenzela. We keep saying the same thing, abantu abade bayive, siyayizama. Le analogy ethi you cannot rinse ungekahlambi, you wash first, phuma ubumdaka, and then you rinse. So ngo-rinse ke aba phaa kwiVusilanga Academy sithi ngo-step 2. So awukwazi ungena ku-step 2 utsibe u-step 1. Xa ufuna obo buhlobo ke naloo mntu, male or female, okanye usemsebenzini ufuna ibhosi yakho ikuthande, ayangena ke la mabele edyongosi. Ndabazosisi bekwayari, ufuna uthandwa ngumfundisi, khakumsebenzisele amabele edyongosi. Unumber 2 ayasebenza kwizinto eziprevent i-epilepsy. Ukuba you know ukuthi lo mntu is on epileptic treatment okanye was epileptic, iyasetyenziswa to prevent, not to cure. I-cure ye-epilepsy is very complicated, so sithi prevent ukwenzela uba umntu ingamfumani. We will talk about epilepsy one day as a topic, khe siyincokole singene nzulu kuye. Number 3, amabele edyongosi bayawasebenzisa as into yokuphalaza, like you would use imikhwenkwe onkuphulane, yabona la mayeza ophalaza, iyasetyenziswa for loo nto. Njengoba konkuphulana nezinye uphalazela inyongo, yona uphalazela ukuthandwa, abafana bafuna intombi. Number 4, yaphinde le nto isebenze kwiingxaki zootata, utata othi kunzima ekhaya, so iyancedisa ke le nto. In much as kunumber 5 incedisa nakwinto yokubana kubekho intshontsho elitakayo, meaning nina abafuna abantwana. Iyaphungwa ke kule case, idityaniswe namanye amayeza kwenziwe loo nto. Someone would ask, sisebenza ntoni? Sisebenza ingcambu kanye what is underground, it not necessarily ingcambu, even the bulb, the tuber, loo nto yiyo lisetyenziswayo. Nina abantu bathi nifuna umntana, iyangena. Nawe mama xa usithi awunamdla, njengoba kuthethwe ngala importance, nalapha kuwe iyangena. Kunumber 6 iyazinceda izilonda. Abantu baseMalawi bayikhonzile apha ezilondeni, so you just pound it, uyenze some kind of into eqatywa apha esilondeni. Unumber 7, xa unomntana oconstipated, iyayenza laa nto yokumkhulula umntana oconstipated. Unumber 8, njengoba phaa kunumber 1 besithe xa ufuna uthandwa nguloo mntu, kunumber 8 sithi wena mntu ofuna ukuthandwa nasisihlwele sakho kwenu. Yabona ke bakhona abantu abaqunjelweyo, isihlwele sawo sekuqumbele because kudala kukhalwa, kucelwa, kucengwa, uthule wena uqutha umlomo umkhulu ungako, ujonge phambili uyajayiva, okanye zikhona izinto ezimnandi kuwe, isihlwele sekuqumbele, izinto zikuhambele kakubi, kuba kaloku abazali abakugadayo ngoku bakuqumbele. Uzawuthi xa kuloo meko nawe senguwocelayo, umsebenzi uthathiwe, ama-girlfriend la ubuwaxabisile emkile, le moto ubucaba yiyo itshayisiwe imkile, awusenanto esandleni, kuyacengwa ke ngoku, nguwe fanele uba ucenge, ungxame ke wena uqomba hayi ndiphahlile izolo befana kukho impendulo namhlanje. Linda, amabele edyongosi ayasetyenziswa ke kuloo mayeza, either abanye bawafake esilawini, abanye bawafake kumayeza ofutha, mayizohlamba, yonke laa nto sicengana nesihlwele. Omnye ucenga nje uthandwa ngumkakhe, yindoda yakhe, yi-girlfriend, boyfriend, yangena nalapho. Unumber 9, kukho le nto abazawuthi xa beyibiza ke aba bafana bathi luhlanga lweentombi. We've discussed ngosasithetha ngoRoslina, sithetha ngoZeneke, sithetha ngoZekani, sithetha ngoDumba kaSibumbu. La mayeza sasithethe ngawo sithi athanda usetyenziswa ngabafana besenza uhlanga lweentombi, ukuthi iintombi zimthande ubhuti lo, bayawafaka amabele edyongosi. Interestingly, noosisi ke abafuna uthandwa ngoobhuti nabo bayawafaka, bawadibanise nawabo amayeza. Oosisi bazawufaka into enjengeencamashela, kuyoncamathelwana ke mntanomhle. That was number, ndanoba ingunumber bani, sigqithe, yabi ngunumber 9. Unumber 10, kwizibambelelo uyangena, njengoba sigqibothetha ngencamashela engena kwizibambelelo, apha ngasentla besithi ukuthandwa, apha bayancamathelana ke ngoku, napha bezama uncamathelana. Iyafakwa kwizinto ezine isinama, isanama, ubheka mina, onke la mayeza okubana wenza isibambelelo, iyangena le nto bayifaka. Number 11, kwiintlungu zomzimba. Nanku umntu uyagula, ugula into engenagama, into engaziwayo, into emenza uba gule nyhani. Apho sizawufaka khona into enjengompila, oomahlabekufeni, loo mayeza uba umntu aphile. Bayayifaka le nto kuthiwa ngumabele edyongosi ukwenzela uba umntu aphile. Besikhe sathi ke phayana kunumber 5 iyayincedisa into yokubana ubambe mntu ngumama ukhulelwe okanye masithi umite. Baphinde kunumber 12 bathi ukwenzela uba nesisu singaphumi, wena mntu onengxaki uba ngabamba isisu siyaphuma, bamba isisu siyaphuma, njalo njalo, kufuneke kuqala uyojonga. There would be reasons ujonge, asithethi loo nto, but now that sikuyo in passing sithi qala ujonge uba zange ube nezisu owazikhuphayo na. That's number 1. Unumber 2, ujonge uba akukho nto kuthiwa wabotshwana kwathiwa wena soze ube nabantwana. Funeka ujongwe ezo zinto. Obviously ke mos siyayibala nento engumedical uba akukho zi-cyst na in the uterus, akukho zi-problems kuthiwa i-endometrium okanye the blood efamba libe kwi-uterus apho kufamba i-implantation yenzeke khona. Sijonge uba ku-healthy na kulaa ndawo, kujongwe ukuthi iplacenta le iyakwazi na ufomisheka ibe yiyo, because ukuba ifomisheki akuzuhambela nto kuloo ndawo kuyo. Nezinye ke ii-conditions ninzi mos laa nto. Ukuba kuthiwa umedically sorted, then kuzawujongwa ke ngoku the mayezeni. Siqalile mos athi ukhe wasiluza na isisu. You know what is interesting? If uye kwi-ANC antenatal care first visit, njengoba bekubuza ii-questions, one of the questions abakubuza yona uba kukho laa nto kuthiwa unguphara bani, kuthi unguphara 1 grav not, yabona parity yakho ithini, igravidity yakho ithini, ukhe wanawo namasana othe wawaluza. Bakuxelela uba ubukhe waluza amasana before, ikhona ichance uba uzawuluza neli. Bona abakwazi ukuyithatha bayizise kule nto yethu yespirituality. Thina we know ukuthi if ukhe waluza usana olu lwangaphambili liyakuqumbela, liprevente alandelayo. Loo nto kucengwa ogogo, kuthethiswe olusana, luphiwe igama, lwenzelwe izinto olusana, kuthiwe ulusana lwalapho uzungene xa kukho izinto zalapha ekhaya, kucengwa ogogo ukuthi beze nosana babulelwe for ulugcina la process. Ndiyichaza le nto ithi xa ubuthe waluza usana awuhlanjwa amathunzi amdaka, kucengwa kubulelwa ogogo. Yabona ke ngoku siyayibhuda ke ngothina uyohlanjwa ingathi uyayibona mos laa nto. Unumber 13, wena mntu ekuthiwa isihlwele sakokwenu. Yabona abantu bathetha ngothwetyulo lwamadlozi. Hey, hayi apho ndathwasa khona, hey, bandimonela. Wonke kumntu oligqirha, mandingathi wonke, but in the main abantu abathwasileyo, idlozi lam likhulu kabi. Ugobela wam walibona idlozi lam, walisaba leli dlozi, walithwebula. Wonke kumntu othwasayo, bonke banaloo nto, isihlwele sam, yho, hayi, isihlwele sam asinantanga, sikhulu ngeyona ndlela, and wonke umntu uyasoyika and bafuna usiba. Ukuba ke sibiwe ke mntu obelwe idlozi, amabele edyongosi kuthiwa ayasetyenziswa kuloo nto idibanisa namayeza okungenisa okanye ukubuyisa eso sihlwele. Sawuze si-invite umntu oligqirha ngelinye ixesha asiphendulele ukuba why wonke umntu ethwasileyo ezixelela uba esakhe isihlwele sikhulu. Sikhulu xa bekumejarishwe njani? Why wonke umntu othwasayo, particularly othwasayo, enale concept yokuba kukho umntu ofuna umthwebulela isihlwele? Why ubuninzi, mangathi wonke, why ubuninzi benaloo concept? Mhlawumbi funa sifumane umntu othwasileyo azosiphendulela ukwenzela uba nathi sikhusele awethu amadlozi. Nantso ke into besiyiphethe yawo amabele edyongo, sithi masihambeni siyoncanca ke thina bathi bafuna uncanca kuloo mabele edyongo. Seyafumaneka ke emathafeni, it's only that we don't know them. Ungazihambela nje ubone nanga, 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 nanga. If you can Google, look at the flower, because if you can spot, if you can know the flower, you will see them a distance away. Xa usomba uzayibona le nto ithi sa. Sithe look for i-plantain, plantago. Yabona if uzawugooglisha uthi plantain, akunika ibhanana, ithi plantain plant, uzayibona le nto ilukhula, ikhula apha eyadini. Amabele edyongosi anale flower, what the leaf ephantsi ufana nayo in terms of the consistency of the veins, only consistency of the veins. Beyond that, angafani neplantain. If you dig, uzawubona the robust roots. If they are dry, ziba mhlophe ingathi zitheni nje ngawo amabele edyongosi. Ayafumaneka kwi-herbal shops, ayafumaneka na-online kubantu abanawo. If you join as Facebook groups, bakhona abantu abawathengisayo, athi mina ngizokudayisela ngesaka, yabona, wenzela uba ube nawo for the whole 10 years. Masiyeke nilale ke, siyodibana Friday xa sizabe sithaka. Camagu.